So, Nagalit. bakit ba anak? Bakit? Parang si ate. Hmm. Tumbago. Oh, dito si Papa, oh. Papa to, Papa. Oh, sleep ka na, sleep. Sleep na nga. Hindi na, joke lang, oh. Naku, naku. Sige na, tulog na, oh. Oh, dito na, Papa. Tulog na. Oh, sleep na. Naku, Koko si Joppy, oh. Naku. Oh, kuya, oh. Oh, iyak ni Kuya. Oh, sleep ka na, sleep na. Ang sabi ni ate.